Umor kasukya khoroksa rung swrwngjwk sikli bai tomung sitra tongnani thangwi amchaini lukurokni yago manjakha Bapon Botro mungwi khoroksa sikla. Patimungni yagulo Bishalgarh police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Sangrong sal Tripura Bishalgarh English Medium School ni umor kasukya khoroksa rung swrwngjwk sikli no thokaiwi hamjakmao khiklaimani yagulo Bishalgarh bypass laharni borok kwrwi amchaio tlangwi sikli bai tomung sitra tongnani thangwi amchaini lukurokni yago manjakha Bapon Botro mungwi khoroksa sikla. Patimungni yagulo Bishalgarh police ni thani yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. Phiyaba bahai khe rungnok bisingni ongkhorwi thang mankha o sikli. Abono twiwi Bishalgarh English Medium School ni headmaster no sung phano koktwma thumnairokni bwskango mungsa kok sana nailiya headmaster. সমস্যা হবে কিছু? আপনার কোনো সমস্যা নাই তো? চলুন নাম্বার। Bureau Report, Chini Khorang.